Nochi minister. Kon ta bai minister? Ki minister por konta nos awe nos wak djadumingu anochi laat un reunion? Ki minister por konta nos? E manera ku a anunsiá den konferensia di prensa, nos ta e dianan aki bezig ku delegashon di Hulanda i a esei ta ayera. Nos tin un reunion basta ekstenso te laat anochi. Awe nos a kuminsá ku e delegashonnan tambe di Hulanda, Sint Maarten i Kòrsou. Premier di Kòrsou ta na Aruba, premier di Sint Maarten na Aruba, staatssecretaris Van Huffelen ta na Aruba. Ademas di Kòrsou tin tambe e vicepremier ku ta señora Larmonie. I pa Sint Maarten e minister di Finansias ta yega mañan mainta tambe pa e reunion di mañan. Di nos parti esun ku ta partisipá na e reunionnan ta minister di Finansas tambe i vicepremier señor Ursell Arends. E tópikonan tur ta e tópikonan konosí, tópikonan finansiero, RAFT ku ta e Rijkswet di Finansas, e 12.5 òf 12.6% a bin tambe riba agenda, no dor di nos, pero el a bin riba agenda tambe i e koho. Pues esei ta e puntonan di di diskushon i awe tambe tabata un, mi mester bisa un bon reunion. Klaro, no ta temanan fásil, ta kosnan hopi kompliká. Pero no, e mi ta haya ku awe tambe a bai bon. Ayer a bai bon, e nos a papia di e raft ayer, nos yega na palabrashonnan, i awe tambe a bai bon, i ku poder di Dios mañan ku ta henter henter dia tambe lo bai bon. Danki. Buenochi minister. Kon a bai minister? Minister, kon ki manera bo konta nos e reunion di awe djadumingu anochi lat? Nos tabata tin un dinner ku e delegashon i esei a bai hopi bon. Mañan nos tin reunion, ke men mañan boso por bai. Ok, pero awe ta ta nada formal? Awe ta ta tin e dinner, dus ta ta tin e dinner, nos sinta ku otro, ke men ya, men ta bisa ta hendenan ta kombersá ku otro, ke men nos tur a reuní, nos a kome un rato i mañan nos ta sigui. Dus no tabata un dinner di trabou òf algu mas informal? No, esaki ta trabou, esaki ta trabou semper, pero mañan nos t'ei, bo? Ki ta un e tópiko ku a papia awe? Nos a kome huntu rato, ke men ta, pero mañan, mañan e reunionnan ta bai ta, bo? Tur kos bon. Bon, danki minister. Tur kos bon, bye bye. Konta bai señora, mi sa señora tin 30 sekondo. Señora komo vice premier di Kòrsou, señora ta na Aruba pa atendé ku reunionnan. Kon señora ta haña ku reunionnan bai wei? Bon, e reunionnan a bai bon. Ta un komienso pa e reunionnan pa mañan Dios ke. Dus mi ta kere mañan Dios ke nos ta sigui riba e temanan. Tin topikonan ku por ta un poko fasioso, pero tòg tin ku atendé ku nan? Sí, bon, bo tin ku atendé ku nan na momento ku bo ta goberná un pais. Nan no ta topiko ku bo ta bisa bo no ta papia riba dje tur dia, pero ta topikonan di sumamente interes pa nos habitantenan, dus nos ta bai all the way den e diskushonnan pa ku esakinan. Di parti Kòrsou, si algun tema ku boso mes a trese padilanti pa reunionnan, señora? No, e temanan ku ta riba agenda ta temanan ku nos a kumbiní ku otro ku nos ta bai papia, dus Kòrsou no a bin ku èkstra topiko riba agenda. Awe ta mas bien parti di e paisnan den Reino. Señora Van Huffelen mes no tabata presente a kon esaki bai? No, señora Van Huffelen tambe ta tin presente awe. Nos a prome nos a tin un rato social, despues nos a para ketu riba un topico, anto mañana Dios ke nos ta sigui riba e otro topiconan. Feliz anochi, bo ta na Aruba un biaha mas, biaha aki pa trabou, kon bai reunionnan djawe? Bon, en principio nos ta tin na mi un welcome borrel, di cual nos a sinta hunto Deliberá diferente punto, despues nos a bai over na e punto di mas importante. Eigenlijk nos a kere ku ta sigui Miami ainda, pero e tabata un tiki riba man, anto esei ta pone ku bo no bin bon prepará den e sentido ei ku señor Manuel Fulano a pidi pa nos por sinta un rato i deliberá riba e asuntu di 12.5%. I ya, i nana nos a bolbe bai hiba e diskushon, nos tin basta dia ta hibando kaba, anto pa ku Kòrsou, Kòrsou nos tin nos pensamentu pasobra e lokualnan ku tin riba mesa eigenlijk Nos por caba nan, pero e hecho so cu mientras bo no caba nan, bo no por paga e 3% cu nos kier paga como vakantieutkering na Kòrsou. Esey ta trece su iritacionnan cu ne dado momento. Anto nos a yega na cierto palabracionnan si, pero nos a keda di delibera cortico un tiki mas, mañana meinta bek. Pero locual mi ta bisa ta asi cu. Kada pais, en prinsipio, nos ta ta wak pa nan pa nan mes. Den e kaso aki, nos a bini ku un otro sistema ku nos por paga e un sorto di gratifikashon. Pasobra bo mes sa, e situashon di e pandemia, e situashon ku nos tin na Europa, ya kaminda tin e guera, eseinan tur ta afektá e e kosto di bida. Anto nos kier hasi algo, Hulanda hasi algo p'e, nos tambe kier hasié, pero lamentablemente atrobe nan ta mar'é na tur voorwaardenan ku nos. ku nan a yega bin kuné den pasado. Anto mi di no, si nos komo pais awor aki hoy nos ta preferá di sigui nos kaminda, nos no ke wòrdu pone onder druk pa pa kaba nos kosnan, nos ta kaba nan segun e tempu ta bai, anto dje nan nos ta sigui. Ma komo ne ta bini e bòndonan di diferente pais mañana bin entrega karta, nos ta bin sinta pa nos skucha wak afa nos mira kiko e karta ta kontené, anto pa nos wak ku nan tambe tin e mesun pensamentu ku nos komo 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 paisnan, pasobra Kòrsou sigur su pensamentu ta ku si nos ta traha no bo sigui, pakiko no mester pone nos bou e preshon? Anto esei ta soba e e desaroyo di e paisnan, di e pais sigur Kòrsou. Anto na nos konsepto awor aki nos ta preferá di wanta laga e situashon manera ta, anto laga nos deal ku e parti di Kòrsou manera mester wòrdu deal kuné. Pasobra ayera òf djabièrnè den parlamento nos a haña un bon invalshoek ku ta un artíkulo ku nos tin hinká den e arbeidsvoorwaarden en landsverordening. Anto esei nos ta bay kanalisá awor aki. pa nos yega na solushon pa ku e pueblo di Kòrsou, lokual ku nos a permití nos e hasi. Nos tin e finansiamentu, nos tin surplus, nos tin, nos por kumpli ku tur lokual ku nan ta bisa bo e momento aki, pero tòg bo ta bisa mi nò, oi bo kabe pas'é mi por paga. Anto e esei no ta manera di dil ku otro. Ya, mi a skucha bo bisa, señor Pisas, ku boso bin di otro forma pa pa ku ta trata di pago etcetera. Di ki forma esaki ta pa mi komprendé bon? Bon, e ta enserá ku eigentlik den e artíkulo Den e landsverordening eigenlijk tin artíkulo dies, anto e artíkulo ta bisa bo ku via landsbesluit nos nos por paga, esei nos a bai den dje práktikamente por lokual ta mas detayenan ku a bin aserka eigenlijk na momento ku e bira un landsverordening ta un landsangelegenheid anto RMR si no ta via di un aanwijzing no por disidí di ku nos no por paga esaki. Anto e e direkshon ei nos a nos a sondi'é, parlamento tambe a duna mi e outorisashon pa mi por atendé esaki. Anto mi a bis'é klaramente ku si e ta bai den direkshon tòg e ta kontra statüt. Anto esei ta bai bira e diskushon entre nos ku nan awor aki den interkambio pa mustra ku nos tin rason riba e base. Anto esei ta bai Ilustrá nan ku nos a hinka den nos lei e pida ei, e ta menshoná e fecha tambe, unu juli 2021, despues djei nos por kuminsá ku e afbou. Anto dikon bo ta permití nos hasi esei? Anto esei ta bira e diskushon awor aki pasobra nos si ke kumpli ku nos hendenan, nos si a ser reservá, mi ta bolbe bisa atrobe, nos si a ser reservá, nos tin un sluitende begroting, nos si a hasi un surplus riba e begroting di 2023, anto tòg bo ta wòrdu di straf asina. No ta manera pa dil ku. Esnan reservá ta pa paga kompleto, vakansia keren tambe òf kuantu por siento etcetera? No, esei ta 3%, nos a tin diskushon ku e CGOA kaminda inanan por ta haña tur e bondonan ta bin huntu, si inanan esei nan a bisa ku no, konforme lei ta 6%, a buska un otro materia pa awor aki mi ta kere nos tur tin un buyback, sinta na mesa bisa den e shownan nos a haña un uitweg aki lo mai papia ku 6%, etcetera etcetera etcetera, ban papia di e 3% aki ku nos tin pa djena nos wak Kon nos a kanalisá esei? Nos tin e parti gratifikasi ku nos a bisa banda di direkshon, pero si no tin e wettelijke grondslag, ounke na nos konsepto tambe tin, por esei ta un diskushon entre nos ku gobernador pa ku esaki, pero nos tin buska un manera si pa nos paga, ta djena nos a sigui deal ku Hulanda kontra afbou e otro e otro 18 i mei, 18.5% dado momento. Ke men awor aki e situashon nos mester ta ku. Nos tin un afspraak 2020, anto e afspraak ei bo tin kumpli ku den kaminda, mi a kumpli ku tur kos mi tin kumpli. Ta un lei eigenlijk ta soba mi ku ta e landsverordening, no mene topinkomens, anto e landsverordening ei tambe tin su partinan tékniko ku ta hopi kompliká ku si na momento ku nos e ta bai parlamento djamas aki ku nan hasi nan pregunta ku nos mester bai kontestá tur esakinan ku ta bin einan tambe nos ta den un dole kabes, pa mi e mes nei pa nos por kaba e trabou anto kasi bo ta den un catch 22 ku Kon e palabra ta bisa? You are doomed if you do, you are doomed if you don't. Segun mi ta sinti e palabra ta bisa, ke men tur dos manera nos ta nos ta nos ta kompliká pasobra Hulanda ta pone un preshon, pasobra tin un palabrashon pa ku kumplimentu di sierto normanan ku ta pone ku nos no por kumpli manera nos ta nos ta deseá. Pero kon bos ta mira e situashon pasobra Aruba sindikatonan tabata preokupá riba e situashon di Tin e EUIC norm, esta e parti di e topinkomensnan di e directeur of hoofddienstnan, practicamente a sier demotivante pa nan, tabatin basta critica aki pa na Aruba, mi sa con con ta nan. Bon, ami por bisa bo, mi bai mas leu ku bo, 2016 e lei ei a wòrdu aprobá den parlamento, e lei no por wòrdu publiká nunka. Bo sa dikon? Pasobra e bòndenan no asept'é. Awor aki e lei ei a bira un tiki mas fuerte, pa nos por bisa, A dado momento anto e nan no se evaluá. Ta semper ta bolbe bisa otrobe e situashon ku nos a wòrdu hinká den un hinká den cierto momento aki, ki direkshon ku bo kue bo ta bini haña bo ku problema. Anto esei bo tin wak kon bo ta deal kuné. Kua direkshon ku bo kue, pasobra lo tin ku tuma un desishon si nos ta di akuerdo ku lo tin ku yega na bahada di salarionan den NV's nan kaminda ku esaki ta pone ku bo ta haña mas fondo. Pasobra ora bo haña mas fondo esei ta pone ku. Kosto di bida, bo por bai e keda nos ta di akuerdo di esei, pero kon e tin bai wòrdu ehekutá den práktika, esei ta bibi e di dos. Anto e e parti ei nos tin wak e aspektonan tékniko, anto mi ta splikando señor Van Huffelen ku esei no ta bin kla un, dos, tres. Ke men ku otro palabra, na momento ku mi bin kla kuné, esei ta pidi bo e lei mester wòrdu publiká. Na momento ku mi yega ku e lei wòrdu publiká por ta seis, shete luna, anto oye mi tin maki paga vakantie kere, kaminda mi lei ta bisa mi ku mi por pag'é. Anto esei ta ta hopi lamentable pero ya bo ta sigui na mesa si. Na mesa bo tin sigui pa solushoná e konan pero a lo menos mi a bisa si mi no ta keda ketu tuma e sla mi ta konta pueblo aki na awor ki nos ta Aruba tantu pueblo di Aruba komo pueblo di Kòrsou òf henter reino pasobra tur hende ta wak ku e situashon ta di tal manera ku e no mester bin kai riba e gobièrnu pasobra nos a hasi nos bèst e gobièrnunan nos a hasi nos bèst pa nos por kumpli ku tur lokual nan ta pidi kuné anto awor ku nos ke duna un alivio so ta un alivio temporal so kòl bo e alivio ei ta manera ora bo pone un un tròp di awa kayente riba un plachi di kayente e ta hasi sss e ta plama e alivio ei ku nos ke duna Tòg nos no por dun'é pasobra nos ta baha na kondishonnan fe binti binti. Aparentemente kaminda nos tin e lei in place ku nos tin por hasi. Enton e desishon nos ta kana bèk. So bisa ta awe ku bo vise premier tambe parti na koalishon mari pra? Si, si, si. Semper nos ta kana huntu. Esei ta masha importante pasobra si dado kaso, mi ta duna un ehèmpel mes. Semper bo tin un antisipá. Mi mes a haña mi ku un aksidente ku mi a kai afó basta tempu. Mi ta pendiente pa un operashon. Kimen nos pais awor aki ta pa na di mundu. E no tin mag di stop. Anto ta esei, e ta huntu ku mi semper, e ta na altura di e e e bai ben, si negosiashonnan, e ta bai pa troka, ma si kiko ta pasa, e ta sigui kanalisá esaki. Mañan e reunion ta bira masha importante tambe, pasobra mañan nos tin e aspekto di koho tambe, ke direkshon nos ta bai den dje, nos tin e e moshon di Van Raak, ku ta un moshon ku tin basta tempu andando, eseinan ta bira diskushonnan, mi ke papia nan despues di esei, so nos ta bai tin rueda di prensa tambe, pero a lo menos, manera mi ta bisa, mi ta kana kuné p'e sa tur tur detayes pa si kiko ta pasa, e trein ta sigui bai si. Pasobra awor ki Kòrsou ta un trein nos a start, anto e trein ei no ta para niun kaminda te ora yega su final ku ta engrandesé pueblo di Kòrsou, duna tur hende e posibilidat igual, anto bringa pa nos derechonan ku nos mester a bringa p'e semper, anto semper ku rèspèt pero ku determinashon pa logra esaki. Un plaser. Thank you boss.